Peb kho na. Ua, ua. Peb kho na, sij hawm no. Mus tib kab kwm. Lub plawv nyob puas no? Pem no mas sau mus rau hauv lub qhov ne. Noj ntau na, noj ntau kab tsib noj ua ntsuas xwb ho. Lawv noj kab tsib. Lawv noj ua ntsuas. Tus no hu dab them, loj loj. Saib tus no kab tsib zoo li cas na. Tus no tus nws hais tias nws hu dab, tsis hu neej. Sij hawm no kho yuav tiav na, los tau na. Cov no puas yog Hmoob li nkaus xwb na. Pom tib tug Hmoob Vaj nkaus xwb na, tus Hmoob Vaj mas yog tus vauv xwb na, tus vauv yau xwb na ho. Tus vauv hlob nrog cov kwv tij Hmoob Vaj mas lawv mus kho lawv lem thiab. Cov no mas tseem Hmoob li nkaus xwb. Cov ntsej muag liab ploog mas noob Hmoob li xwb lauj. Yuav tau pom dua na. Tus ko kuv pom ua ib xub na, coj mus ua ntawm ko tua na. Tom no qes tom tog siab, yuav ua tom no siab. Muab hu li ko li li. Qhov dej ko tsis txaus hlab npua. Dab tsis zoo tseev ne. Qhov no qes no tib ntxhoo, thiab qhov no tsis tshua vam, tsis tshua tu li thaum tod na. Khab ib nyuag li ntawm khab thaum no. Mus txiv ob leeg tsis ntoo los a. Ntsis kab tsib. Cov ntsis tsis muab cov ntsis txhom txhom. Txog sab tus nkauj. Tog no mas yog tog ko taw na. Xeem tsis pom tuaj ne. Koj los ntxov thiab.